C'est ignoble داكشي اللي طرا، توقف un étudiant juste parce qu'il représente des étudiants، حشومه. وهذا encore une fois داخل في التعنت ديال les ministères. سلام، سميتي عثمان، 22 سنة، وطالب في السنة الرابعة في كلية الطب والصيدلة بالدار البيضاء، ومضرب دابا هادي 7 شهور. Déjà غير pour parler du boycott، واحد le petit point: le boycott, c'est une expérience qui est individuelle ديال كل واحد. Ce que j'ai compris, c'est que حتى واحد ما كيدوز le boycott وحتى واحد ما كيدوز الاضراب كما كيدوزو شي واحد اخر. C'est très différent, mais c'est très vague, mais كاملين كيتجمعوا في une seule chose, c'est la peur de l'inconnu. دائما كتكون ديك la peur de l'inconnu ديال امتى غادي ندوز، امتى غادي ندير، امتى غادي نفعل، et ça peut être pesant عليك نتايا. Mais le plus important, c'est que كتشوف انه l'union ديال les étudiants كاملين معاك et que les étudiants كاملين sont dans le même bain، ماشي بوحدك اللي غادي توقع في المشكل. كيكون هذيك la peur، كتكون هذيك la frustration ديال ما عرفتش غندوز ولا لا، ما عرفتش امتى غنكمل et cetera, et tu n'es jamais tout seul. غير فاش كنكونوا غاديين الوقفات احتجاجيه في les groupes et cetera, donc كتحس كاين واحد الالتحام ما بين les étudiants. C'est le truc qui peut rassurer, qui rassure tout le monde en vérité. Donc voilà, mais عمرني ما تخيلت انه غادي نكونوا بحال هكا. Alors le boycott, pour moi, c'était une façon d'exprimer la liberté ديال les étudiants والصوت ديال les étudiants انه يتسمع، parce que كانوا قرارات اللي جاو من عند الوزارات et cetera اللي كانوا شويه عموديين. Et donc c'est la façon ديال les étudiants pour exprimer leur opinion حتى هما à travers المقاطعه ديال les examens, à travers المقاطعه ديال les stages, à travers المقاطعه ديال beaucoup de choses. Donc فاش annonça le boycott، فاش حسينا انه كاين le besoin ديال le boycott, la vérité كنا كنقولوا on est pour le boycott, que c'était la seule solution ديالنا face هذاك التعنت اللي كان من عند الوزاره. كنقولوا انه الا نقصتي les années d'études عند شي واحد راه راحه par rapport لشي d'autres études, mais pour les études en médecine, les études de santé، راه شي حاجه مهمه. Une année d'études راه مهمه للمواطن، مهمه لي انا، مهمه ل tout le monde, parce que une année d'études en moins, c'est une année de pratique en moins, c'est une année de connaissances en moins اللي غيخصها تجمع quelque part. Et l'information اللي كتكون متراكمه في بلاصه وحده ماشي بحال l'information اللي كتاخذ tout le temps ديالك باش انك تاسيميليها. Donc le programme ديال 7 ans اللي هو اصلا يلاه قادنا en tant que médecin، فاش غادي يتجمع لينا en 6 ans, comment est-ce qu'on va faire? ديك la sixième année غادي تكون infernale. Déjà غير pour la santé mentale ديال l'étudiant, c'est pas possible تنقص ليه un an، تجمع داك l'an كامل تحطو en une seule année. هذيك l'année ديال la septième année، ديك هي l'année de pratique, l'année de préparation de thèse et de clinique et cetera, ça nous donnait quand même واحد ال gap pour mieux préparer ديك la thèse ديالنا. Mais فاش كتحيد toute une année de pratique sans la remplacer، ديك الساعه كيطرا مشكل. Pour القضيه ديال الطرد ديال les étudiants، moi انا استقبلتها بواحد la tristesse اللي هي infinie، بواحد الصدمه، parce que هادوك les étudiants, surtout ديال طنجه اللي ils ont été arrêtés, ce sont des amis à moi, et je trouve que c'est زعما c'est ignoble داكشي اللي طرا، توقف un étudiant juste parce qu'il représente des étudiants، حشومه. وهذا encore une fois داخل في التعنت ديال les ministères. Pour le fait انه دائما غتبقى خايف انك غادي تطرد، واش غادي يجروا عليك من la fac الا ما دوزتيش، بقى دائما ديك la peur ديال عندك يديروها ليا، داروها لواحد اخر، علاش ما غيديروهاش ليا انا؟ Et c'est une technique d'oppression ديال انك كتبقى ساكت parce que tu peux rien dire, parce que tu as peur انه يوقفوك ولا انه يطردوك من la fac. لكن la vérité elle est compensée كما قلت لك avec l'effet de groupe، هو اللي كيخليك انك تحس براسك rassuré وسط le groupe ديالك وانك كتنتمي لواحد la famille qui est la famille ديال les étudiants en médecine. لابد كتكون عندك ضغط من عند les parents، من عند la famille et cetera، واش نتوما شنو كديروا، واش مشى لكم العام et cetera. كنحاول نشرح لهم، d'accord، صافي، j'ai essayé mon maximum انني نشرح لهم. Tu vois, c'est les parents, c'est دائما كتبقى ديك la peur ديال انك لا عندك ولدي يمشي ليه عام et cetera، واش هذا. Mais le plus important هي انه خاصك في هذاك le moment, au lieu ما انك تسيدي la pression, tu vas essayer de انك تقنعهم que هادشي اللي كدير راه هو it's the right thing.